Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Piotr Dubiela i jestem autorem bloga Tu jest bug. Korzystanie ze wzorców projektowych to dobra praktyka. Testerzy najczęściej stosują PageObjectPattern, ale czy to jedyne rozwiązanie? Czy inne wzorce mogą pomóc tworzyć lepsze testy automatyczne? PageObjectPattern świetnie organizuje kod związany z interakcjami na stronie. Natomiast inne wzorce mogą dodatkowo pomóc w lepszym zarządzaniu danymi testowymi, budowaniu czytelniejszych i bardziej elastycznych testów oraz unikaniu powielania kodu. Dziś opowiem Ci o wzorcu budowniczego i pokażę, jak ułatwi pisanie testów. Dzięki niemu stworzysz obiekty testowe prościej, bez skomplikowanych konstruktorów. Kod stanie się czytelniejszy, a testy bardziej elastyczne i łatwiejsze w utrzymaniu. Brzmi ciekawie? To zaczynamy! Zanim jednak przejdziemy do przykładów i konkretnego kodu, warto na chwilę zatrzymać się przy samym wzorcu i jego miejscu w świecie programowania. Budowniczy to jeden z klasycznych wzorców projektowych opisanych w słynnej książce Design Patterns Elements of Reusable Object-Oriented Software, napisanej przez tzw. bandę czworga. Wzorce, które tam opisali, są jak sprawdzone przepisy, pomagają nam rozwiązywać typowe problemy w programowaniu obiektowym. I choć książka ma już swoje lata, wzorce takie jak budowniczy wciąż mają się świetnie, bo są niezależne od języka i technologii. Spotkasz je zarówno w Javie, C#, Pythonie czy nawet TypeScriptie. No dobrze, ale co właściwie robi budowniczy? Wyobraź sobie, że jesteś w restauracji i zamawiasz burgera. Nie mówisz kucharzowi, jak długo ma trzymać mięso na patelni, ani w jaki sposób ma pokroić ogórka. Po prostu wybierasz składniki, a ktoś inny składa wszystko za ciebie. W programowaniu działa to podobnie. Masz obiekt, który może być złożony na wiele sposobów. Budowniczy pozwala krok po kroku opisać, co ma się w nim znaleźć, bez martwienia się o szczegóły konstrukcji. A końcowy efekt? Obiekt zbudowany dokładnie tak, jak potrzebujesz, bez tony konstruktorów z dziesiątkami parametrów. I teraz zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Na potrzeby zaprezentowania idei wzorca budowniczego wrócimy w dzisiejszym materiale do strony automationpractice.pl oraz frameworku testowego w Selenium. Na ten moment mam tu w miarę rozbudowany szkielet wraz z testami koszyka, logowania czy wyszukiwania produktów. Jeśli chciałbyś wiedzieć, jak taki framework napisać, to kliknij teraz w link do proponowanego filmu. Wyobraź sobie, że masz test automatyczny, w którym musisz wypełnić jakiś dłuższy formularz. Na przykład w Automation Practice jest zakładka, gdzie możesz podać adres do wysyłki. Jak widzisz, ta zakładka zawiera bardzo dużo pól. Tak, mamy tutaj imię, nazwisko, nazwę firmy, adres, miasto, stan, kod pocztowy itd. Aby sobie z tym poradzić, tworzysz metodę, która przyjmuje wszystkie te pola jako argumenty. W rezultacie otrzymujesz takiego oto potworka, czyli mamy metodę addNewAddress, która przyjmuje wszystkie te argumenty, które widziałeś przed chwilą na stronie, a następnie uzupełnia formularz. Czy jest to dobre rozwiązanie? No niekoniecznie, ponieważ jak pamiętasz, w Javie przyjmuje się, że więcej niż 3 argumenty dla metody, no to już powoduje, że ta metoda staje się nieczytelna i trudna w utrzymaniu, a tutaj tych argumentów mamy ponad 10. Tak, zwróć uwagę jeszcze tutaj, jak wygląda test, który przygotowałem, czyli w pierwszym kroku przechodzę do paska nawigacyjnego, wchodzę do danych mojego konta, otwieram moje adresy, klikam na utwórz nowy adres i uzupełniam tutaj tymi polami. Na koniec, po zapisaniu takiego adresu zwracam listę wszystkich adresów, tak, czyli po dodaniu adresu tutaj jak widzisz pojawia mi się pozycja New York Address. Tutaj przyjmuję jako flagę should delete address jako true. Następnie sprawdzam, że assert equals, czyli wyświetlone adresy, to dokładnie jeden element, który tutaj widzisz. I na koniec, tak jak tutaj zaznaczyłem tą flagę should delete address, przystępuję do usunięcia adresu, tak aby nie zaśmiecać sobie kolejnego wykonania testu. Tak, czyli mój test kliknie tutaj delete, potwierdzi to w alercie i się wyloguje. Dobrze, i teraz jak sobie poradzić z tym problemem? Czyli mamy metodę, która przyjmuje bardzo dużo argumentów. Wiemy, że przyjmowanie więcej niż 3 argumentów to zła praktyka. Co możemy zrobić? No możemy wszystkie te argumenty opakować jako pola klasy i przesyłać po prostu jeden obiekt klasy, taki jak na przykład myAddress, DAO albo coś w tym rodzaju. Ok, czyli w tym momencie utworzę nową klasę myAddress.dao. A następnie do tej metody umieszczę wszystkie te pola, które znajdują się w formularzu i które też mogłeś zobaczyć tutaj w metodzie addNewAddress.
W kolejnym kroku będę potrzebował konstruktora, który przyjmie wszystkie te argumenty, czyli tutaj korzystam z prawego przycisku myszy, wybieram Generate, Konstruktor, zaznaczam wszystkie te pola i klikam przycisk OK. Tak w tym momencie mamy konstruktor, który przyjmie wszystkie te argumenty. Dodatkowo w ramach testów będziemy potrzebowali oczywiście odwoływać się do tych argumentów, dlatego dodam też gettery. W ten sam sposób, czyli tutaj w wolnej przestrzeni klikam prawym przyciskiem, wybieram Generate, Getter, zaznaczam wszystkie te pola i klikam przycisk OK. Kiedy już mam tak przygotowaną klasę, to wracam do klasy AddressAdditionPage, i pod spodem umieszczam alternatywną metodę, która zamiast tych wszystkich argumentów przyjmie pojedynczy argument myAddressDAO, myAddress. I tutaj za pomocą tego obiektu będę pobierał potrzebne do testu informacje i uzupełniał ten formularz. Na koniec wracam do klasy AddressTest i teraz na samym początku testu tworzę sobie obiekt klasy myAddressDAO, w którym przekazuję wszystkie te same argumenty, które przekazywałem w ramach testu. Następnie zamiast przekazywać ten cały stos argumentów do metody addNewAddress, to zamiast tego tutaj po prostu przekażę referencję do obiektu myAddressDAO. OK, i na koniec uruchamiam mój test, żeby upewnić się, że te zmiany nie spowodowały żadnej regresji. Jak widzisz, test zakończył się pomyślnie. Teraz zwróć uwagę, że tak naprawdę na potrzeby tego testu my nie potrzebujemy przesyłać tak wiele danych. Tak? Zwróć uwagę, tutaj przesyłam puste pole dla nazwy firmy, puste pole dla telefonu mobilnego, czy puste informacje o additional info. Dlatego, jak każdy szanujący swój czas deweloper, dodamy teraz kolejny konstruktor pasujący do naszych potrzeb. Wracam do klasy myAddressDAO, pomiędzy konstruktorem a getterami klikam sobie prawym przyciskiem, wybieram Generate, Konstruktor, zaznaczam wszystkie pola i teraz odznaczam Company, drugą linię adresu, telefon komórkowy i Additional Info. Klikam przycisk OK i gotowe. W tym momencie mam dwa konstruktory i mogę skorzystać z tego drugiego. Czyli wracam do klasy AddressTest i teraz skorzystałem z tego drugiego konstruktora, w związku z tym liczba argumentów mi się ograniczyła. Ponownie mogę puścić swój test. OK, test przechodzi, jest fajnie, nie wysyłamy pustych danych. Czyli utworzyliśmy dwa konstruktory, może komuś jeszcze przydałby się trzeci, czwarty i nagle zwróć uwagę, że zrobi się z tego bałagan. Trudno zorientować się, który konstruktor czego używa i kiedy go wywołać. I jest to właśnie klasyczny przykład, kiedy wiele konstruktorów staje się nieczytelne i trudne do utrzymania. I tu wchodzi na arenę wzorzec budowniczego. Aby teraz skorzystać z takiego wzorca, ja wracam do klasy myAddressDAO i tutaj gdzieś na dole deklaruję klasę publiczną, statyczną o nazwie Builder. Czyli klasa budowniczego przechowuje te same pola, które są potrzebne do wytworzenia obiektu, który chcemy budować za pomocą tej klasy Builder. Tak, czyli w tym wypadku mamy dokładnie te same pola, które miała klasa myAddressDAO. Następnie pod spodem umieszczam wszystkie setery dla każdego tego pola i na koniec dodaję metodę build, czyli za pomocą tej metody build najpierw ustawimy wszystkie pola dla docelowej klasy myAddressDAO, następnie w metodzie build tutaj utworzę nowy obiekt myAddressDAO, przekazując wszystkie te argumenty, które wcześniej zdefiniujemy i w rezultacie będziemy już dysponować obiektem myAddressDAO. I w momencie, kiedy korzystamy już z tego buildera, to tak naprawdę nie będziemy mieli potrzeby posiadania więcej niż jeden konstruktor. Tak? Czyli ja tutaj ten świeżo dodany konstruktor usuwam, wracam do klasy AddressTest, która powinna teraz strajkować, że nie ma pasującego konstruktora. Tak więc ja ten obiekt sobie tutaj usuwam, deklaruję myAddressDAO, to się równa new myAddressDAO, kropka, tutaj zwróć uwagę na wygląd tego wyrażenia, czyli z lewej strony mamy utworzenie nowego obiektu, ale tutaj nie ma nawiasów przy myAddressDAO, czyli ja nie tworzę od razu nowego obiektu AddressDAO, tylko zamiast tego odwołuję się do statycznej klasy Builder i tutaj korzystając z podpowiedzi przygotowuję sobie instrukcję budowania mojego obiektu. Czyli ustawiam sobie pierwsze imię, drugie imię, adres, miasto, stan, kod pocztowy i tak dalej. I na końcu wywołuję metodę build, która spowoduje utworzenie tego obiektu myAddressDAO, który następnie przekaże do tej metody addNewAddress. Jak uruchamiam swój test. OK, test przechodzi fajnie. I teraz zwróć uwagę, jak już masz taki builder, to zobacz, jak łatwo i przyjemnie można przeczytać, jakie dane są przesyłane. Tak, w każdej linijce widzisz, jak ma
co będzie wpisane w pierwsze imię, co będzie wpisane jako nazwisko, co będzie wpisane jako miasto zamieszkania i też zwróć uwagę, jak łatwo możesz dodać kolejne pola. Tak, czyli na przykład ja tutaj sobie wpiszę set address line 2 i na przykład podam Manhattan. Tak, czyli w tym momencie, jak uruchomię ten test, ustawię breakpointa przed zapisem. Tak jak widzisz, tutaj druga linijka adresu została automatycznie uzupełniona. No dobrze, czyli usprawnienie, jakie otrzymaliśmy, to tak, po pierwsze nie wysyłamy kilkunastu argumentów, tylko jeden argument. Ten argument możemy łatwo sobie tutaj zdefiniować w ramach testu. Możemy go też nawet wypchnąć tutaj jako pole klasy, jeżeli mamy taką ochotę i chęci. Możemy bardzo łatwo modyfikować na potrzeby testu, co ma się zadziać. Tak, czyli wyobraź sobie, że w tym formularzu zostają usunięte na przykład jakieś pola albo nowe pola zostają dodane, to zamiast zmieniać w 100 miejscach kod, ty tylko zmieniasz tutaj, jakie argumenty mają zostać wysłane. Tak? Jest to definitywnie korzyść. Natomiast, co może ci się nie spodobać, to na pewno to, że klasa MyAddressDAO z tych 16 linii kodu rozrosła się nam dzięki temu builderowi aż do 160 linii. I to tylko dla jednego formularza. Czy możemy z tym coś zrobić? No pewnie. W tym celu skorzystamy tutaj ze specjalnego narzędzia nazywanego Lombok. Dla tych osób, co nie wiedzą, Lombok jest biblioteką javową, która umożliwia dodawanie adnotacji, które będą upraszczać proces developmentu. To znaczy zamiast posiadać 100 czy 200 linii kodu, możemy po prostu dodać jedną, dwie adnotacje, które w momencie kompilacji kodu one same utworzą te metody i my nie musimy ich trzymać, oglądać ani ich czytać, dzięki czemu oszczędzamy na tym, że nasz kod jest prostszy w czytaniu i tym samym utrzymaniu. Żeby skorzystać z takiej funkcji, ja tutaj znajduję Lombok w Maven Repository, znajduję sobie najnowszą wersję, kopiuję, następnie umieszczam tutaj w dependencjach w pliku POM, przebudowuję. W kolejnym kroku skopiuję klasę MyAddressDAO i zmienię jej nazwę na MyAddressOldBuilderStyleDAO. Zostawiam ją w projekcie specjalnie po to, żebyś mógł sobie w każdej chwili podejrzeć, jak wyglądała wersja z klasycznym builderem, bez użycia Lomboka, tak jak to robiliśmy wcześniej. A ja od tej pory będę pracował już na nowej wersji klasy. Tak, czyli to, na czym wcześniej pracowaliśmy, teraz będzie się nazywało MyAddressOldBuilderStyleDAO. Ja wracam do klasy MyAddressDAO, usuwam tu wszystko jak leci poza polami. Tak, czyli zostawiam sobie same te pola. Następnie używam adnotacji builder, jak widzisz tutaj builder z Lombok oraz adnotacji getter. Teraz, aby nasze środowisko poradziło sobie z tym ukrytym kodem, tutaj klikam dwa razy Shift, wpisuję Enable Annotation Processing. Tutaj musimy się upewnić, że takie automatyczne procesowanie adnotacji będzie się odbywać. Czyli klikam przycisk Apply po zaznaczeniu tego checkboxu. Tutaj ponownie muszę wywołać builder, tym razem będzie z małej litery. Czyli tak, mamy MyAddressDAO równa się MyAddressDAO.builder i tutaj, tak jak wcześniej było set first name, teraz po prostu w przypadku korzystania z Lomboka, tutaj pomijamy po prostu słówko set. Jeżeli zmienna nazywa się first name, to po prostu .firstname, .lastname i tak dalej. Czyli tutaj definiuję, jak ma wyglądać ten mój obiekt i na końcu wywołuję metodę build. Następnie uruchamiam mój test. Jak widzisz, test przechodzi. Tak, czyli nasza klasa MyAddressDAO może wyglądać w ten sposób, jeżeli korzystamy z Lomboka. Może też wyglądać w ten sposób, jeżeli nie chcemy korzystać z Lomboka, czyli dosyć dużo kodu, trudno to będzie utrzymywać. Tak więc polecam zaprzyjaźnić się z biblioteką Lombok. Oczywiście tam tych adnotacji jest znacznie więcej niż tylko te dwie. Teraz pytanie, gdzie jeszcze spotkasz buildera? Nie jest to wzorzec, który można używać. On już jest wszędzie. Tak, zwróć uwagę, tutaj pokażę Ci przykład. String Builder. String Builder jest właśnie builderem, służy do budowy stringów, czyli definiujemy sobie zmienną typu String Builder, po prawej inicjalizujemy obiekt typu String Builder, następnie definiujemy, co ma się zadziać w tym String Builderze, tak? Czyli tutaj możemy skorzystać na przykład z metody append, który będzie dodawał kolejne fragmenty stringa, które mają się pokazać na końcu. Tak, czyli w rezultacie tutaj dodaję hello, spację, word, następnie wywołuję metodę stringBuilderToString i ta metoda właśnie jest takim odpowiednikiem metody build, czyli ona zamieni ten tekst, który wcześniej utworzyliśmy, w jeden konkretny string, który możemy tutaj obejrzeć w oczekiwanych rezultatach. Tak, pewnie spotkałeś się z takim określeniem, że nie warto korzystać z zapisu typu hello plus na przykład word,
bo to powoduje, że każdy taki string, który tutaj się pojawi, to on powstanie gdzieś w pamięci Javy. Tak więc zamiast zaśmiecać sobie tą pamięć, tutaj możemy korzystać właśnie z obiektu typu string builder, który przygotuje nam jeden konkretny string, z którego skorzystamy w ramach działania testu. Czy to wszystko? Nic bardziej mylnego. Kolejne miejsce, gdzie łatwo spotkasz buildera, to na przykład REST Assured. Tak, tutaj korzystamy z request spec builder do budowy specyfikacji. Tak, czyli w ramach tutaj tego request spec builder możemy ustawić bazowy URI, który będziemy odpytywać, jakąś konfigurację przy komunikacji z serwerem, dodać jakieś headery, typ logowania i zauważ, tutaj jest metoda build, która przygotowuje nam właśnie obiekt typu request specification. Ok, w tym momencie wiesz już, co to jest ten builder pattern i że stosuje się go w bardzo wielu miejscach. Teraz chciałbym, żebyś przećwiczył wszystko to, czego tutaj się dowiedziałeś, dlatego przygotowałem dla Ciebie zadanie do samodzielnego wykonania. Tak, zwróć uwagę, znajdujemy się teraz na stronie Automation Practice i tym razem zamiast się zalogować, ja tutaj spróbuję utworzyć nowe konto i zwróć uwagę, mamy tutaj formularz. Jest on znacznie mniejszy, bo mamy raptem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pól, zależy jak patrzeć. Ja już mam przygotowany kod do tego formularza. Tak jak widzisz, tutaj jest strona Create Account Page, w której mamy wszystkie te pola i mamy ten oryginalny problem z początku filmu, czyli jest metoda Register Unsuccessfully, która przyjmuje bardzo wiele argumentów. Potem te argumenty tutaj są używane do wypełnienia formularza. I teraz chciałbym, abyś samodzielnie utworzył sobie taki obiekt Create Account DAO na przykład, który będzie zawierał te pola oraz dodasz do niego właśnie ten builder. Tak, czyli zastosujesz ten pattern budowniczego do przygotowywania danych, które będą przesyłane do formularza. Tak, czyli Twoim zadaniem jest tutaj podmiana tych wszystkich argumentów na jeden obiekt. Tak, tutaj proponuję ten obiekt dodać do pakietu DAO, na przykład create account DAO. Tak i podobnie jak tutaj myAddressDAO, czy utworzyć wszystkie te pola, kierując się argumentami, jakie tutaj są przesyłane. Żeby Ci jeszcze bardziej to ułatwić, przygotowałem tutaj klasę Registration Test, w której mamy 3 testy. Sprawdzenie nieprawidłowego hasła, tak, czyli w sytuacji, jeżeli hasło jest za krótkie, to nie jesteśmy w stanie zarejestrować użytkownika. Kolejny test. Za mało danych, tak, czyli tutaj przesyłam pusty string na imię i nazwisko. I trzeci test, w którym sprawdzam, że po wpisaniu liczb do nazwy imienia dostaniemy komunikat, że first name is invalid. I teraz te testy już w tym momencie powinny działać. Tak, czyli nie musisz sprawić, żeby te testy stały się zielone, musisz jedynie sprawić to, że po zmodyfikowaniu tej metody w Create Account Page w ten sposób, aby zamiast tych argumentów przyjmowała tylko jeden argument typu DAO, a następnie utworzeniu tego obiektu DAO w ten sam sposób, jaki tworzyliśmy w klasie AddressTest, tak, czyli za pomocą buildera. Może to być builder lombokowy, tak, szkoda czasu, a też przy okazji możesz się nauczyć właśnie lomboka, jeżeli wcześniej nie znałeś. Możesz też oczywiście skorzystać z tego, powiedzmy, oldschoolowego podejścia do buildera, w którym utworzysz bardzo wiele metod oraz getterów. Tutaj, jeżeli byś z tego korzystał, to pamiętaj proszę o tym skrócie klawiszowym generate, constructor albo getter. W razie wątpliwości, kod z rozwiązaniem z tego zadania znajdziesz u mnie na repozytorium. Link znajdziesz w opisie do filmu. Super, właśnie poznałeś wzorzec projektowy budowniczego. Wiesz już, kiedy warto go stosować, a kiedy lepiej sięgnąć po inne rozwiązanie. Mam nadzieję, że jego zastosowanie pomoże Ci w codziennej pracy, ułatwi utrzymanie kodu i przyspieszy tworzenie testów automatycznych. Jeśli chcesz zobaczyć kod z tego odcinka, znajdziesz go na moim GitHubie. Link jak zawsze w opisie do filmu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to daj łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że chcesz więcej takich treści. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij przycisk subskrypcji i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o wzorcach projektowych w testach automatycznych. Dzięki, że poświęciłeś swój czas na ten odcinek. Bardzo to doceniam. Do zobaczenia w kolejnym wideo.